こんにちは、いくこです。今日は慰霊碑設置のセレモニーがあるというので、村の共同墓地に来ました。犠牲になったのはかつて共和国政権を支持していた人々です。1936年、スペインは深い分断の時代へと踏み込んでいきました。選挙で選ばれた民主的な共和国政権、それに対して軍人フランコが率いる反乱軍、そして内戦の嵐は南スペイン・アンダルシアにも押し寄せたのです。豊かな大地と深い歴史を持つこの地方は間もなく悲劇の舞台となっていきます。内戦が始まるとアンダルシアの大都市セビリアやカディスはすぐにフランコ軍に占拠されました。その中核を担ったのはアフリカから渡ってきた検閲部隊。セビリアはわずか数日で共和国派の抵抗を押しつぶされ、町には恐怖と沈黙が支配するようになったのです。反乱軍は労働者、知識人、共和国支持者たちを次々に逮捕。多くの人々が裁判もなく命を奪われたのです。その数は数万人に上るとも言われています。しかしアンダルシアのすべてがすぐに陥落したわけではありません。例えばマラガでは共和国軍が必死の抵抗を続けました。けれども1937年、マラガもフランコ軍の猛攻に屈します。住民たちは恐怖に駆られ、数万人が海岸沿いを東へと逃げました。この逃避行の最中、彼らを待っていたのは空からの爆撃、海からの砲撃。無数の民間人が命を落とした悲劇です。アンダルシアはもともと貧富の差が激しい土地でした。大地主と農民、権力と貧困、内戦はそうした社会の歪みを容赦なくあぶり出したのです。改革の夢を見た者たちも、秩序と伝統を守ろうとした者たちも、この地で多くの血を流したのです。そして1939年、フランコは勝利し、アンダルシアもまた長い独裁の時代に沈み込んでいきました。美しく豊かなこの土地が経験した深い傷と記憶、今も静かに人々の心に息づいています。コルテス村も数多くの犠牲者を出しました。現在160名ほどのお名前が分かっています。その方々を悼み、慰霊碑が村の共同墓地に建てられました。長い年月を経てようやく失われた命一つ一つに名前と記憶が戻されたのです。Benítez Ortega, Francisco. Benítez Pérez, Francisco. Blanco Barea, Cristóbal. Blanco Cózar, Francisco. Borrego Diáñez, Francisco. Burgos Rodríguez, Juan. Calvente Almenta, Pedro. Calvo Sánchez, Juan. Villanueva García Matías. Villanueva Gutiérrez Bernabé. Villanueva Gutiérrez Francisco. Villanueva Herrera Francisco. Villanueva Rodríguez Juana. Villanueva Sánchez Cristóbal. Zarco Almagro Tomás. Por su idea lo extinguió, abandonado bajo este suelo como una rosa. La silenciada
que del miedo quedaron mudas las que parieron y les privaron de la semilla las invisibles. Hoy las nombramos a que su llama nunca se extingue. No olvidaré para que haya servido de algo tanto desvelo, para que no se pierda el poema bajo el sombrero. No olvidaré para poder hablarle a mis hijos de los abuelos, para que un día al fin descansen justo los huesos.